Տխուր մռայլը սիրտս փաթթեց, գոմին փչեց, ծառը ծռեց, թեք տերեւը քաշեց, փետեց, ծառը իմ պէս մնաք տխրեց։ Հեռու եմ ես իմ Համշէնէս, ճայտին սրին եկած ենք ներս, թողած ետում մեր խեղը միր, թողած եկած ուրիշ երկիր, ախ իմ Համշէն, Օրտու, Ճենիկ, իրարմէ մենք շատ հեռու չինք, տխուր երգեր իմ մտքերուս, ու կ'աղաչիմ ես իմ Աստծուս։ Սիրտս ցաւի, խելքս կ'անցնի, ի տակ այտէն ես որ նստիմ, ծունկ չոքիմ, Աստծուն կ'աղաչիմ, ազատ Համշէն տեսնուշ կ'ուզիմ, ախ իմ Համշէն, Օրտու, Ճենիկ, իրարմէ մենք շատ հեռու չինք, տխուր երգեր իմ մտքերուս, ու կ'աղաչիմ ես իմ Աստծուս, ախ իմ Համշէն, Օրտու, Ճենիկ, իրարմէ մենք շատ հեռու չինք, տխուր երգեր իմ մտքերուս, ու կ'աղաչիմ ես իմ Աստծուս։ Ախ իմ Համշէն, Օրտու, Ճենիկ, իրարմէ մենք շատ հեռու չինք, տխուր երգեր իմ մտքերուս, ու կ'աղաչիմ ես իմ Աստծուս, ախ իմ Համշէն, Օրտու, Ճենիկ, իրարմէ մենք շատ հեռու չինք, տխուր երգեր իմ մտքերուս, ու կ'աղաչիմ ես իմ Աստծուս, ախ իմ Համշէն։ Մի սերեն իշտի թոռնիկնի, թոնը իսմուն պոնիներ շինեինը գու։ Էսու կասին խնոցի։ Նշան պապու, որտե՞ղ դուն սորված ես շինուշ այդ խնոցին։ Ես այդ սովորած եմ շինուշ շատ քասուկ ու հետաքրքիր տեղ մը։ Սեւ ծովուն միկալ ճոտին է այդ տեղը։ Նշան պապուկ, ի՞նչպէս դուն Սեւ ծովը անցար։ Էդ, թոռնիկս, շատ էրկան պատմութին է։ Էյ գիտի, Վաշտոն օղլի Կարապետ, ոյտըխ իս, ոյտըխ։ Փամպուքլուխ գեղը կ'ապրէր իր վերջին հանգիստ օրը։ Կեւուր Ալիին հետ խօսածէն ետքը, Պաշտօնօղլին բռնեց Եոքուշ Տիպի սարին ճոմբան։ Կարապետը կ'ուզէր գտնուշ Սեդրակին, ում որ շատ հաւտեր կու։ Կեւուր Ալին չէր կայնի հանգիստ նստիլ։ Իրկն միտքը չընելու, ձին քշեց Մաթոսին տօնը ճոմբով։ Ալին ըն թուրքն էր, վէյնոր գիտէր ընկերութեան գինը։ Բարի երեկոն, Սեդրակ։ Կարապետ։ Ինչիկ չիմ կարի ասիլ, տունդ լաւ է։ Վրա դորաշիմ նը, մէկ տունս աշուշ եկած չիս։ Երեկ թուրք անգիտակս ասին օր, աման գեղօ կղակ, փակ նամակ եկած է հայոց համար։ Ի՞նչ ընողն, մեզի քշողն թէ։ Հենուս ասուշով, ինձ ալ գեղը իշտուշ կարելի չէ։ Գեղացուցալ խալսուշ պիտի է։ Ի՞նչ միտք ունիս, ի՞նչ ընողնք։ Այդ հարցը որոշուշը համար եկած իմ մօտդ։ Եկար աշուշ, էս մաղարիս քոնի հոգի հաւքի կու։ Վախեմ կու թէ մէկ մախարէն քիչ կու գայ։ Բարեւ, Լուսիկ պեպէ։ Բարեւ, Ալի։ Մաթոսը տօնն է թէ։ Մաթոս ուր գործերուն կնցած է, ամա իրիկուան տօնը կ'ըլլէ։ Հայտի նէ, Ալի, հաց մը կեր, օնը՞տի կ'ըլլես։ Օնը՞տի չիմ, ամա թոն մը խմիմ կու։ Հիմի բերիմ կու։ Ի՞նչ պատահած է, Ալի, ի՞նչ տխուր ես։ Ինծի ղրկած ունին Մաթոսին հետ ոնց։ Խաչ Տրոնը ժողով ըլլող է։ 16-էն 60 տարեկան ալլայ կտրիճնուն ժողվին կու։ Էս միր կառավարութինը շարշուրմած ունի։ Ու վէգ չիտէ թէ ինչով այդ ժողովը պաշ ըլլող է։ Ծիր հեիքնուն համար լաւ բոն չիմ պէտ ընել։ Եկուց ես ձեզի ինչիկով չիմ կայնի եարտում ընել։ Ինծի ալ կը սպոննեն։ Երեկ Վաշտոն օգլուն էլ աստի, ինչ որ գիտէի։ Ամա կնիկն ու տղան տոնն ին տա, ու շնող է։ Տունք մի կուշնալ, Լուսիկ պիպի։ Սարին տղոցը հետ զօր կ'ըլլէ։ Մաթոսն որ կայ, տղեկը պերիկ կու միր հուն։ Հէյ, գիտի մամագս, յոնց ըլլէյ։ Սապեր, ինա մախաթը պիր մեմը։ Է, ոյտըխն է, նէ՞յ տրած ունիս։ Հա, ինա քիրիշին վրան է։ Բաբու, մեզի ալ խաբար պերին թէ, ալայ ջահել կտըյջածը Խաչ Տրոնը ժողվին կու ժողովի։ Էդ ե՞րբ ձեզի ժողվին կու։ Քիչ մը ետքը եկողն հետ ոնցս։ Ի՞նչ, բաբու, իջի մը մտքի ընկար։ Մոնչս, քեզի խաբին կու, ընեցուն լաւութին պէտ ընիլ մի։ Մաթոս, մի մը գոյն է։ Մի տղեկը հօրմնունը թուրքերուն մօտ ինչքան գինողին։ Քոնի մօր ոստի թող։ Աշինք թէ ինչ գայնոնք ընիլ։ Միր Գիվոյն ալ հիվոնդ էր, աշինք թէ քեզ ինչպէս ըղաւ։ Հէյ, գիտի մամագս, յոնց ըլլէյթ։ Լաւ որ ալին չիտիր։ Միրկիվորին պանական փախչուշն ու Սարին կինուշը։ Սարին էրեկ պլլկա մը գտայ, նէսը հիւոնդ կեավուր մը կայ։ Պէլքի գեղէն փախչող մաշտ մօտը կու գայ, հետուին ալթուն ու փարա կ'օննան, էշտոնք աշինք մէ մը, Աբդոլ, պէլքի բախտը իզ կու տայ։ Փարա թող օննայ, հիւոնդն ալ կը սպոննիմ, առողջն ալ։ Ես էշտոն մը աշիմ, դուն ինծի հովուէ։ Կոյնա մէ մը լուսիկ։ Կիվոր։ Կիվոր։ Դուն յուսակեցիր, մէ մը ես էշտոմ աշիմ։ Կոյնա, վրադ փարա ունիս տա, պէլքի խալըսիս կու։ Փախի, փախի։ Տահա մարդ սպոննած չունի ամա, դունք մարդ չեք։ Ել վեյուշը, ֆայտա չէ։ Մեզի փախչուշ պիտի է։ Գիշերը կու գամ, մեռածնի խեղը տնիմ։ կատմուն կ'ուզէ կտա միլլեթին ժողվուշ։ Քելէ, քելէ, զարկիմ կու հիմի։ Ալ չիմ կայնի, ոտքս ուռած է։ Ելուիր, ելուիր կասիմ։ Զարկողս նա զարկէ։ Վիր ել։ Էս սարերուն օր Կարապետին գտնուն քեչնա, միր գործերը շատ վատ ին։ Էյ գիտի Կարապետ աղբեյս, խաբար ալ չունի, սաղ ինք տէ մեռած։ Մեսրոպ, տուն իստէ։ Արտին։ Աղաւնիկ, Վարտուշ։ Իմ քեսուկս, իմ օնուշ տղաս, իմ պուպուշս, իմ բալիկս, իմ քեսուկ տղաս։ Պաշտօնօղլին տօնն է թէ։ Չէ, տօնը չէ։ Կնիկը տօնն է թէ։ Կնիկը տօնն է։ Ո՞յր է խը պաշտօնօղլին, կաց։ Ես չիտիմ։ Քեզի այցը կ'ընիմ, կեավուր։ Ո՞յր է խը մաշտդ։ Տէր Աստուածս, ես չիտիմ։ Ատետ պէյնովդ, մի տալ Ալլախին անունը։ Չապուխ ասէ, հնու տղիտեալ բերոնը խփէ։ Չապուխ ասէ, թէ չէ, քեզի ալ, տղիտեալ մոշտիմ կու մալուպիս։ Ես չիտիմ։ Մեմը բռնէ դու։ Առ իսու բերոնը մեմը փակէ։ Գոյնէ, Կարապետ։ Ի՞նչ եղաւ, մայտրէս, ի՞նչ։ Կերի, գիղը կերի։ Ինչպէս որ Ալին կ'ըսէր, պաշտօնօղլին ուշացաւ։ Էդ օրը ընու կնիկն ու տղան սպանուեցան օրինց տօնը, ընու մանցին կրակն ուննես։ Փամպուքլուխ գեղը, ոյտեղ որ ծնուած էին Կարապետը ընու մայտրէսը, ունէր 38 տուն, փետա դպրոց, ընու փետա խաչ։ Օրտու պաշ չարտախ գեղն էր Քուչուկ Արտինը, Արտին Արզումանեանը, Ոյ տխուր գեր 46 տուն, փետէ դպրոցն ու փետէ խաչ։ Կայա տիպի գեղն էր Խաչիկ Մատուլեանը, ոյ տխուր գեր 35 տուն։ Էդմուն գեղոնը շատ էինը, վերեկն որ մեկ օրը նես դարձուն մոխիր։ Մեծ բախտով խալսած շատ մաշտիկ բռնեցին գաղթի ճոմպն, էլոն սարերը, հնու վե որ գարած կռուիլ, կռուեցոն, մինչեւ որ խալսեցին վերջին մնցած սաղ մարդուն։ 33 թուին հարույ չեյսոկով Կարապետը եկաւ Աբխազիա, ապրեցաւ մինչեւ 50 թիվը։ Ինձմէ միք վախըլ, տղէք։ Թըվոնկս գիտքին վրան է, հասնել հուն։ Մօտկըցէք, գիտիմ որ օնոտած կ'ըլլէք։ Միք վախըլ, միք։ Ես ձեզի խալասուշի հոմար մոն կու կոմ։ Հիմի անկէ տակը ալայ կուտին, դուն ալ փերտ մը կիր։ Վեր գեղէն էք տունք։ Չարչամպայէն։ Ձիր մեծերուն այս սարերուն ուվէ՞կ կայ թէ։ Մի կրակիլ, Օհաննէս։ Տունք վե՞վ էք։ Ես Տալի Սեդրակին աղբայն եմ, Սահակը, աս ալ ընկեյս ա, Գարեգը։ Ներ կ'եշտէք։ Եարալի մ'ունինք, Տալի Սեդրակին մաղարան տոնող ենք։ Հասկնցայ, տղէք, ձեզի բարի ճոմպայ, ես ալ իսա տղոցը տին տեսնում։ Վեր կեղենիս։ Կայա տիպի։ Հեյդ վեվե։ Մատուլեան Կարապետը։ Ի՞նչ պատահած է։ Էշկիա Իսմայիլը կտրեց մեր կեղան քյասուկ բուլիկ մը։ Սատենի գերոնունը։ Զինվոյնին էլ զայնեցին աղբեյդացս։ Նետեցին ղաշըցըն։ Տաղա հոգի կու տայնը, առուն լովա։ Սեդրակ, իսա թուրքի մոնչը քեզի մոն կու կեր։ Ինչպէս իմ մաղարաս կտայդ։ Վեր չոբոնը մաղարի տեղը չիդէ, ամա ովեկու ասել չինք։ Հայցնող կայ թէ։ Էսօր սարին քեզի երկու հոգի մոն կու կայնը։ Էներ լաւ մարդ չէինը։ Ես հաստիտը տեղդ չիդիմ։ Ո՞յ տեղ հետուց տեսայդ։ Ղաշին էնտի ծորին։ Իդա ֆեսից շատ ավնեցայ։ Բաշխիս պիտի տայ ինձի։ Դալի Սեդրակը ուր կուրեչը Արուսեակին պատուին համար սպոննած ուներ թուրք Ահմեդին։ Երբ որ թուրք չոբոնը կտաւ Ահմեդին էլին, էդ սարը էլ ուվեք մտնուլ չէր։ Սեդրակին օնունն ալ դրին Դալի Սեդրակ։ Ահմեդին հայնումերը փարով մարդ սպոննող կտած ունեին, հնու երեւցուցած ունեին սարը, ոյդը խորուկայիներ կու կինալ Սեդրակը։ Երկու տարի Սեդրակը կիներ կու յոկուշ տիպի սարին մաղարին, հնու պէտք ըներ միսաֆիր։ Ամա թուրքի մոնչը ժամանակին բերաւ խաբարը։ Մուհամեդ, նստինք հաց մոլի։ Ուզատ է։ Հա, ուզայ, նստինք, ինչ եղած է։ Բարեւ, բարի մաշտիկ։ Բարեւ, աղբար, բարեւ։ Սարին օչխայ տեսա՞ք թէ։ Չէ, աղբայս, տեսած չինք։ Գորոն օչխայնիս, չիմ կարի գտնուլ։ Դոչելլի թեքելը տուաւ։ Ալլահը հեռու պէ հա չարէն։ Պելա մա պելա։ Դունք ի՞նչ մոն կու գաք աս սարերուն։ Մենք գաւուր մը մոն կու գանք։ Դալի Սեդրակը։ Գիտիս թէ նո։ Գիտիմ, գիտիմ, 30 տարի գիտիմ։ Հայտէ հաց մը կիր մեր հետ։ Դալի Սեդրակը ձեր պէսին հետ մէկ սեղան նստիլ չի։ Մի դիպնու, մի։ Մի, կ'աղաչիմ, մի։ Խաչիկ, ի՞նչ միտքը կ'ընիս, ի՞նչ տեսար իտա մոխիրին ներս։ Միտքը կ'ընիմ թէ ինչպէս մարդուն կեանքը մէկ շնչումին ներս կայնայ մոխիր դառնալ։ Քեզի մոն եկողնուն կը տայ տէ։ Կտոն ինչ մոն կու գայինը։ Կարապետէն խապար կայ թէ։ Թուրքի մը հետ խօսէր պիտի։ Եկուց կէս գիշերին Աբխազիա էշտող միլլեթնուն կայղնին պէտք ընին զիվիլի ճրմախ գետին։ Կարար կ'ընիմ թէ, Սուլիման, չիս խաբիլ ինծի։ Ե՞րբ ես քեզի խաբած ունէի։ Ըմէն ինչը հասկնում կու, Կարապետ։ Միր կառավարութինին սաֆղած պոնն ալ տեսնում կու։ Ամա միր մէջը ընկերութին կար։ Մարդկութինը կոյսուող չէ։ Հաւնիտ, Կարապետ, հաւնեցայ։ Քեզի ույմիշ կու կոն։ Ուրուսուն զէնք ուզողը հեսմուն իրիւնայ պիտի։ Ամա ետքալս հոնող ըմ։ Ծովէ իջիմ էսոյ հալաւի։ Լաւ, մախարա գտածնիս։ Էպէյ հոգի հաւքի կու։ Իդա թուրք ընկեյդ վերինեդ մաշտկացը կայաղով ղրկող էյդը, գործը էրաւ տը։ Հա, Սուլեյմանը տուած խօսքը էրաւ։ Սապեր, քուրիկս։ Մեսրոպ, տունք ի՞նչ խապար բերիք։ Եկայ կասուշ թէ, զիլ Յովհաննէսը ալլայնուտ կորակու ժողովի էլիմտակ։ Ի՞նչ միտքը կ'ընիս, Թեփուլ, 30 մը հոգի կա՞յ նոնք ժողվուիլ։ Կտրիճ տղայ, 30 մը հոգի կոննաս առերը։ Ատա լեփփէ ուժ ա միր ումար։ Միր թեքուր կեղնեալ կոլեցին։ Պուր մը մաշտ մնցածը։ Պիտու է զէնք գտնուշ ու կռուուշ։ Է տղաքն ու գնդակը ի՞նչպէս կռուող են։ Անոնց գոնէ պիտի ժողվուշ ու ղրկուշ աստիղան։ Ուրիշ ճոմպայ չունինք, մենք կռուող ենք։ Հա, Պոստանջի, մեզի կռուուշ մնցած է։ Ինչպէս գիտիք, ես ալ ծառայէի կու թուրքի բանակին։ Գիտիմ որ շատերը ծառայէին կու։ Տարուայ 7-ին ժողվեցին ալայ հայիկնուն, հնու տարին ճոմպայ շինուշ։ Օր օրի ուտելիքը քիչեցուցին, աշխատանքը շատեցուցին։ Օտուընէ իս զօրով քաշ բերայք կու։ Օր մ'ալ ասդին թէ մեզի ուրիշ տեղ տոնողն, հնու քշեցին առաջ։ Իրիկմնցուտի հասակ գետին վրայի կարմուճին, երբ որ լծուեցայ կարմուճին վրան, նայրեցին երկու թարաֆն մեզի ճայթուշ։ Ես ու քոնի մը ընկեր նետուեցաք գետը, հնու խալսեցաք։ Կարմուճին վրայի ալլայ ընկեյնիս ճայթուեցան։ Հասակ լազնեց մը, հինգ օր մնցաք ընտեղ։ Օր մ'ալ Այդին եօնէն թուրք մը ձիով կ'եշտար։ Ձիգարաս կոլոշի քիրփիթ մը ուզեցի, հնո քաշեցի ձիէն վեր առի։ Տապոնջն ու թվոնկը ձեռքն առի։ Օհանը գնաց ուր ինձ Սամսոն գեղը, ես ալ գնցի միր Չախմախ գեղը։ Չիդիմ օրը, երբ որ գեղը հասանա, նայրեցի կրակուր։ Մեմէ լսեցի ծանօթ թուրքի ձայ մը, գոռաց թէ՝ «Ակոպոս, մի կրակիլ, սիրեկը վեւ կայծաւ խալասիր, ալայ սարը փախածին»։ Էլա սարը, ամա միրեկնուն ու վեկ չիկեր։ Քոնի մը մնցած ընկեյնուն հետ նայրեցաք միր ֆիդայու գործերը։ Ձի լաֆերն հասկնցան, որ ըմընտեալ դրուտինը մէկը։ Նայրուած ա ճայթ։ Մէկ ակն սոստեղ մէկտեղած ինք։ Հնոր որոշինք պուր մը մնցած մարդկանցը ինչպէս խալասինք։ Թուրքը կուզայ մեզի ալլայնու սպոննուշ։ Հնչուկ ձմեռ միրեկնուն տոնող ենք Թուրքիայէն։ Մնողնուն հոմար ալ տեղ շնող ենք մաղարենուն։ Պաշար ժողվող ենք ձմեռուոն։ Զէնք գտնող ենք։ Կռուուշ, հնուկինուշ ուզողնուն հոմար։ Ես ռազի եմ քու հետ, ամա ի՞նչպէս։ Փարենալ ընեցմն առնող ենք զէնքնել, մենք ուրիշ ճար չունինք։ Դուն շիտակ ես, ապա մէկը էդ գործը ուր վրէն առնող է։ Շիտակ կ'ասիս։ Իմ կարարիս էդ գործը ուր վրէն կ'առնու Կարա Խաչիկը։ Ես իմ կեանքս չիմ աւղիլ։ Էդ գործը իմ սայդէս է։ Զէնք օրոննոնք, կռուուշ մէկ գիտինք։ Տղաք։ Արտի, ի՞նչ պատահած է։ Թուրքին բանակը մի թարաֆը կու գայ։ Մենք, հասարակ գեղացի ու քաղաքացի մաշտիկը, զէնքերը առած ձեռքէիս, դարձած ինք ֆիդային։ Հիմի միր անբախտը քշէ կու մեզի Սեւ ծովուն Միգել ճետը։ Ամա բելքիդ Աստուածը կ'ընէ ըմուն, հնոր միր թոռներուն թոռները, ուր ժամանակին, կու գոն ետ, հնու էլի մտնունք կու, ուր ազբայնին, հնու ուր տները։